Pan fyddwch chi'n eistedd i lawr i wylio'r teledu neu wrando ar eich hoff raglen radio, efallai y byddwch o bryd i'w gilydd yn gweld neu'n clywed rhywbeth sy'n peri pryder i chi. Efallai y byddwch chi eisiau ddweud eich dweud yma cynnwys a gwneud cwyn. Dyna pryd y gallwn ni fod o gymorth. Mae Ofcom yma i ddiogelu pobl rhag cynnwys a allai fod yn niweidiol ac yn sarhaus, tra'n rhoi ystyried lawn i ryddid mynegiant. Dydyn ni ddim yn sensor, a dydyn ni byth yn cymeradwyo rhaglenni cyn iddyn nhw gael eu darlledu. Ar ôl i raglenni gael eu darlledu fodd bynnag, ein gwaith ni yw asesu unrhyw gwynion amdanynt, ac weithiau rydyn ni'n derbyn degau o filoedd bob blwyddyn. Y ffordd fwyaf hwylus o godi pryder am raglen deledu neu radio yw mynd i'n gwefan a llenwi'r ffurflen ar-lein. Be sy'n digwydd wedyn? Ydy ein rheolau darlledu wedi cael ei torri neu ddim? Ar y pwynt hwn, mae ein tîm profiadol yn asesu eich cwyn yn ofalus ac yn ystyried nifer o ffactorau. Rhif 1. Yn bwysig, rydyn ni'n ystyried ryddid mynegiant. Mae gan y darlledwr hawl gyfreithiol i ryddid mynegiant, ac mae gennych chi fel aelod o'r gynulleidfa hawl gyfreithiol i dderbyn syniadau a gwybodaeth. Rhif 2. Rydyn ni'n edrych hefyd ar y cyd-destun. Gall hyn gynnwys enghraifft yr amser o'r dydd y cafodd y rhaglen ei darlledu, a oedd rybydd wedi ei roi. Beth fydde'r cynulleidfa arferol y raglen neu'r sianel hon yn ei ddisgwyl? Os ydym ni'n credu fod rhesymau dros wneud ymchwiliad ffurfiol, byddwn yn cyhoeddi ein penderfyniad terfynol sy'n esbonio'r canlyniad. Yn yr achosion mwyaf difrifol o dorri ein rheolau, efallai y byddwn ni'n penderfynu cosbi darlledwr. Gallai hyn olygu dirwy, neu mewn achosion eithriadol o brin, cymryd ei trwydded darlledu i ffwrdd. Mae'n werth cofio nad yw nifer fawr o gwynion am raglen yn arwydd awtomatig bod ein rheolau wedi cael eu torri. Nid yw'n golygu o reidrwydd y byddwn ni'n camu mewn i wneud ymchwiliad. Os ydych chi'n poeni am rhywbeth ar y BBC, mae'r broses ychydig yn wahanol. Dylech chi wneud eich cwyn i'r BBC yn gyntaf. Os nad ydych yn hapus gyda'r canlyniad, gallwch chi fynd â'ch cwyn i Ofcom. I gael gwybod mwy am sut rydyn ni'n ymdrin â chwynion, ewch i ofcom.org.uk/cwynion.